Ói sáb, laittó bor gúm no aiyé. Laittó 3ta 4ta loi kutu messenger kutu ni mone hoó de. Thík asé, tuáñr hotá añí buzí faijjí, buijjó né? Tuáñr to kirmi ocúd háibolla cómoi aigiyói, buijjó né? Za, tuáñr kirmi ocúd lekí dir. Zaiyóre bála gorí kirmi ocúd hái, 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 hára zo, taratari zo. Dur do, no tíyaiyó, gur gur ero, tin gari sakka zaile no zone. Éilla soriyóre, mut gorí zo. Ki kéla di gele kutu ocúd? Ibá sáda kélar ruggó dabai, buijjó né? Ocúd ibá hái félaiyo. Tin kéla di turu tablet? Añí goccá ói de, 3 sekend ói giyé goi. Tui aizó añár goccát faní no dhálo de. Añí? Abar tuáñr goccát mazé añí faní keéngorí dháiltam? Tuáñr añár goccát faní dhalon foittó no. E tuáñr balic, tuáñi tuáñr rasta maf. Añí tuáñre sára táit faittám no óito. Añí ede hoilla goijjé sá beizzoti. Zamai gom lage, ar zamai mare gom no lage? No lage, no lage, ó bóin, no lage, no lage. Ho, ho, kamai fende, aró bic moruk mai fende. Hé? Kissú kissú beçi ókkole cúdu zamai zamai goros, ar zamai mare be gurutto no dos. Koi, ó. Zamaire gurutto no de de, gurutto. Buijjó né, dam no de de eriya. Ai, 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 bála, asóle hotá gán. Kiyá re, mai besara dam no hore faiz de. Zongolot tuai faiz de na? Hé? Ai, yar mazé tuai faiz de, zongol iyan ota. Zongol iyan deikkó na, iyan tuai faiz de. Cóitan beça. Maiyafua ókkolólla hoiddí, messengerot maidde zodi morotfua ókkolólla tuáñre beci message di disturb goré. Ette tuáñr ekka cúndor cúndor sóbi hoókkan diyan, orot, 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 messengeror mazé dola mari diyó, buijjó né? Ar ítara maitto no kol. Ekbare logge logge 500 tiya kúzi felibi. Óbe de. 500 tiyar ferot. 500 rupiya he rupiya. 500 no. 500 tiyar lai di no bafe morotfuain de. Dóban no firiti, money only buli hoó diye urai. 500 ti. Loile mottor hoti. Kene dibi tuáñr ATM gin? Ó tiya. Te báiye message no diyé age 500 tiya de. Beci dukkót bazi giyé, ekbare gasór tolat fori giyé báiye. 500 tiya de, tarfore message dis. 500 tiyar lai maiyafuain de a gorí táka zaibo, buijjó na? Morotfuain de a no goré. Tiyai táke de 500 tiya dibellai. Dófor gorí mela mari dibo de. Bikac nombor dibar agottún tiya fak dibo de onor account-ot. Buijjó na? Sabi de ekbare logge logge tore block mari diye, céc. Message don céc. Ete zan zaibo goi, toba handa nai, te message di tuáñr. Ro kotá? Añára luiyóre. Eén goródde, eén gorá foittó noó. Morotfuain de eén edde, eén goródde noó. Fogeçottú eén engori fút gorí niyalai, fát gorí de de engori, buijjó na? Naki no buzó? Bangladecór bekkúnoré bóle honó uggwá Robi nambarottún kol der. Nambar íba añáre kiyólla kol no der hoiddé? Añáre íba dito hoité, añáre kiyólla no der kol íba? Háli añár bandóbi añáre fún gorí hoódde óro, añáre Robi nambar íbattún kol diyé, tó aññí no dóri. Ó, íba lombor íba risib goittó no hoiba na, no goré de búl no goré. Ehón abar kol mari hoi do, lombor íba dóitto hoó. Toi añáre ekbar di saito, aññí ki kol íbar যোগ্য no? Aññí dóri na no dóri, iyan óilde forer bicóy, at least añáre kol íba di saibo to, naki aññí Bangladeci ólor katarot no fori di? Tuáñre yó kol no de, añáre yó to no de, ekói bicóy. Duniyar ekka uáñre kol dito hoiyón sai, hámaká hoiyón one. Aññí ki kol íbar যোগ্য no? Añáttu ki mone no hoó añár hañsé kol íba aibó, aññí Facebookot uggwá post goijjum, bekkúne post íba dehíbo. Ói ballari, aññí ekka Facebookot mazé gorí buijjóm na. Enden gorí ar ekkana giya gorí bolla buli, ar kismot mazé kol íba no aibó holla gengara. Ó goi onor ekka zodi abar zodi aiyé, ar ekkana gorí uggwá hóbor hoó diyo, buijjó na? Naki no? Hámaka hóbor hoó diba. Añáre dile ki óito bazi uggwá kol? Uggwá kol óito.